Ini kerang kakak. Nala piece ka hamka khai mano. Moi bela thasang ka. Marang sinai moi thongon. Belai hak salo sok pajak sing tini. Sapung kama hapung kama. Tini hingke sing belai no. Halka type video sing yang dolai sok pajak hai na hai. Sing phung ni simi ang kholai mane hai pano phung video khali asang. Tini sapung sing yang ono tong nai. Sing tabo kaisa bolongo sok pajak. Jaga jogo saimali aboro sok paika. Yang ono nai na dinoro. Garing hoko kazak sing tabo garing nai tuklai tong tong thaine bagai boro tong nai kono saime yang tong ha jaga belai nai thok jaga sok paika salbo thanane nai tong ha bondo baheng no tine Sapung do ka tikha tau sajang na nai tong ha hopung sing ke ke challenging belai different mai horo samung bukun kerei dogan bo kerei oro boro jani yakung rom lai phan ka ki ban masala ni te chakanya masa yang ke to khalipan tong mai te the nang tini kha samung beosta ma khana yakung rom mai phana tini try khaina nya bahai cham khaiman tangle saimalia sini ni jini borok ba sung poju tong o malai khang kai sung request khaina nya koi sugu nya nya sangna mai paisa sari jabani nei garing rok to no go borok kore hinga tongna rok tam haing mali keriwa abone bagai garing ma nai tuklai nai borok ganang yang lama hamia jota rok buting thame kana jane tora harpe go belai challenging video ngai sini boro tongnai boro sanai saimalia je thuya sak phum tong nya sung je tham tam khai tong abanon rok video kereng tong di sing dai baksa sing rok no phonong nai bahai ke sing sini boro rok tong yang kami bising sini tam nai bolong bising abono sing nai na ne bagai phayo sini boro rok bahai ke tong bahai ke sa he deba nangkai sing tini khorosa afan tongnai bondo tei nai to goi byabostha khai tei rok sempo na nangai tongnai tomung na nok rok malai hangkai hingkai nok rok malai ke sing request khainai tongna ne bagai nai lagena ta butei no abonon rok video pilani simi pai thak tong rok kaisa hok belai nai thok nogoi man khana hok belai nai thok sal thana nai tong khasang abono sing pha tong thaima nai tok nai abono sini challenge sing bahai ke tong nai ho bolong bisingo sok paijak abono belai wana kha horo kaisa garing to no horo ha haksala borok da tong kri saiman ya khana na ya ne na bana pa khok belai nai thotong tong kha motom zip mai wow belai tong thoka rok video clear phang ya phanang manok sal thang tong ha je phunong man sak nok no phunok na belai tong thok ro se belai tong thok jaga sok pa kasang ora se maina rok lai tong ro ora da maina rok lai tlang lai no go anak sakha tam ja kung mo nyama ko kaka bos bo no pa hong ne mai rok no ya balo khana di musaka ham punya ba je masuk kaka hena sangone khasane haja kaka do nanya nga sang thana bulia tabuk sang tong thai ka sanai tong mani man yang tong kha apna yang garing mane borok ganang rok to tong ayang go borok ganang to ayang le ko siprina kinarata ngeu ki ya asuk jara thangkaro lama sanam tongo cycle thang semalia abo hatungata khasam man hatamaro thangmai able thangmai yang to hota jong sa able bunyu khuro ngeu yara duita garing no go khongnai nge borok kri khebo sai able tomato ro tinara anting to hota tinaro bo tomai bla tei ayang go tei kri deba ayang tai kre Gana oro borok bang hongka bang ya sama sabris bla chunsa jonse hebano kisa osubida rang tong mata sa tomato
네, 솔리 숨도 이제 잠깐 동이 상만어. 동만어. 신 뭐로 봐야 동. cái xa. 생각 본 나이네. 너를 해마다. 동나 봤다 뭐 보이 그리 작은 하보이 동만. hinga sang norok bai kok rok salanya musungo bahika tong bahika sa khog rok bahika khalai lai ya buni bagai kisa naina khalai mata sin borok na sang kha ka oi kiriya tai ko je ja phana tong oi thangman ho sang phailai ja mani ta phana gola na hala sang tei khong nai gana ha mana Berarti nung sama tanya. Khok này cái nào, mana sang khách tăng này ở này. Cái này cái lăng sao nhỉ? Bọn nó thang rác tới không na bagai. Xem bữa nó tới khâu cái lăng sao này. Xem bữa cái sao exercise sang tới, về lại cuộc sống mua hasam. Cái này cái lăng sao nhỉ? Ulta sama tanai. Oh, ada situ. Nggak bau kayak challenge yang tadi kong nggak bagai challenge na lagi ya. Saya khasam kusuku. Itu mama training dari tengok. Belai aram nangka. Nah ini, baru kayak bahaya asa cost kayak tong na, pun sang experience kayaknya bagus ya. Tadi kong nggak pelajak. Kusuk. Ayo sih. Ini pelajak. Belai kusuk, sal tong hati besar kamu, mereka sek video clear kan nggak kan? Pelajak, belai kolam kah, exercise bang kah, asal dini himzag ya sakit lamang tong mana? Bro yang pelajak tong, terus thon lay pelajak tong, belai khorong thang kah, terus thon lay. Oh yang di semang kurus. Ba belai nai thu tong kha belai tong ba wan sabi mai atine oro sok pa yan hanai te oro sang belai tong thoka oro sang no ka song sang bone sang thai rekha bone no tong le na ya bono belai hambai bono sine ka Kakak nembong kata mah? Narendra Riang. Narendra Riang. Taring ta. Yang nanti mau kedam kerarok, kerang mai rok hook nih khas. Bela lengza kan neseng, tini sapong fongo angkol lagi mana? Horo pakai sari ko sok pakai bela nama haksal, apa nih bagai? 24 hours silence ini salsa sang tong nak naik langsung live ini. Yang teh besang bising utang na tong mana? Ibu na lama senam tong besang bising utang malia ta. Gero kakak sumbai malaikat belai kagana, belai hambai mari wablok no sang no bong ni nogo no tong dihin ka. Ibu na belai kakak ham sini bororok muka. Sini anu ya fana. Jangan jaga mereka. Aku nak kagak sakit ni orang mana senglo sini bahagia senglo tong mereka nong nong. Nelin jadi baik thang bun jati rono katanya mana ucap. Asak bisas na. Sini bro basin bro. Mana sini bro pana fazil tong le. Tong nek tong. Sengke orang bahaya senglo agak mana yasak man kasih ni nong tong le. Yasak bekerja yasak yang ni nabo asuk sal ni seh hingga. Mana bekau sonde hot type le. Ni sang to yang kotor salamang kan orang mana kuno wan sukli ada sang. Ya. Tapi cina buat cycle robo itu kaya. Nong ni nong se roya yang kaya kami. Mana? Di salah hamil sih kumang. Mana kuno hamil ada wan sukli ada sang. Asak kupon na. Kaki kan, saya nak kuno wan sukli ada na. Borok hamil ada dang na. Nomorok kuno antu ra khane wan sukli ada. Na kuno belai hambai kaki songai malai. Nai di besak buka ka ham sini borok. Hai ada ba. Sang ba am tu nyata.
abono sang abdikhin na matne ke chungrok bipot no hon mate abono asol hingke sang abo sini borok no sang busuk bakha kahan orono sang nogui mankha kaisa borok birman bipoto klai tongkhai bahai ke sang borok no maya saga bono sang abo sarang thai sini kaka songni bising piphono khai deba sang asa hasane phaika borok mane kono musa sondeho khai sang no naru kha bongni nokhongo abono belai hambai bai sang tini orono horsa tongoi thangnai tei khana phungo hongkai sang haina hai opkhator pon tongoi te no thanglai nai emne bongra sak jaga to kereng hen mano oro dungni dungni sarai tongo tei basamari khorok sa tongo hai pano sang do thangna jaga kereng khang ka ba ma tonglai kha ta yogya asa hakchal sangbo yang sak sita ya ba ta bono kaka songno nagina ta borok sangno tini tam sari nagina sangbong no go nograi phaijak tini ayang kaki manai jak kaki bo belai kaki bukhado sarangka tini sang nong no go nograi phai mane kaka khaito sarangjak kaki khaito asa kok samano ge kha kaki kaka khaito phiri no manai jak ekdam chelabo ka hamna je sak ma kha kaka sunto riang sena riang no emneo jaga ne bumung khatam ba mokai dongkarai chudri para dongkarai ro kaka songle kosto khale tong hasene babe bakra thala na ji ekdom to kaham la tharai tong lai kha bro sine babe sine no kosto khaya ta na kosto phine mo kono songe nang no rom jadi se soke tu rei kotong khok lai ja kerang kaka nala piece ka hamka khaima no moi bele thasang kha bele thoka tok bahan na du kurang kan kang mai sala thoka bahai banda moi da thoka no moi thota iko nai de yang kaka mai sai tonga kaki bono mai songai sini romo hai sing tau sini romo hai ta ma wow ko ko mai tang sa ta kha wa mos te ka han ti ka han sa to dum na hai da ham này cả wow mai ka ham na de ngai thai ka sini rom sino ka ro errands khai to ma sini bagai galai tong thatok tong ge ta na chalo hai ba thang ta pa arom ko to na se này đến bữa cả ham rồi sẽ bed bữa cả ham mang khá gunda mang khá yang blanket mang khá blanket bubro katal blanket na de giờ tụi nó phun cả ham tao lên rọc nó với mang khá sẵn mía bro tong hả chào bác Siamo comandare perché devo mai. Non da. Yang bondo belai tong tuzak hong kaham. Belai nai thok jaga hok. Hi rate ka sagaring. Hong kasang basa oi. Belai tong thok lai jak. Hong basa khai belai tong thok. Mía khoro em na thui malia tin con tarok se thui man chen tam zani adjusting ya kiri ma khai bong ke ba ha hey ko bono sini garing sini hotel ini khoros sengorono khor katok laikha belai hambai maribo sini kakan sagi songno sengno sari khane oi
oro tongnani bagai jora kaham rimani bagai belai lengkha bisa guri nai mane belai nai thok rok nukui mangkhana obono tong mane garing puruna sangma tong lajaka hitam khana yang sini mana rok oro sangno pamalo baika belai hambai mare osini kara baika sono banyak tinya yang tuh yang tuh semua banyak tiga belah abang kakak sunok sang puila habai mai sai thang mane jaka hai pero sang ro hap mane tisa sang tabu gati thang lai tongo makhang sonan bagai ya wasini colgate brush ma sang gati phaila jak makhang sonan bagai dia belek saya phang hobono bongni hok warang simi yang tu ke sejara bongni hok mai ra ba cha hobo khai boini bongni ya bongni gati shop kya hobono hobono rano tai nang la jao bro fil to kare ga lagi tu pang baik tu pang ni macam ni ya yang tak ada lagi urune na tai nang la bro hogoi kitam khaise mana jai tu kan kah orang sang macam apa? Aku mana cakap? ni mama itu sini tak kalah. tai ro mori gelang kha Am sang kau. Am nak tu terus. Ada mana cakap ni? Ibu mau tahu sebab sakit ni, selain. ni pero sakit lah Bos kalau dulu. ya siapa dua nak ada situ Ada. Ini tak kita mau cuci nak. sang mukhang sobai kya tabuk sang tui balteng sa bonda hungkai gola tui kya sang borong no khogi klang senai mia khoro sang tui na mane obo udah to tamakali ya belai hasam kusuk mo pa oro tu koi thang pa no odek jora soi ke no kolo mai thang nai to ko mane kuno lap se tong lak belai hasam kusuk Satu him sana. cái haron itu sab di dina khogoi tu koi tong na ni tai ma mo songoi bel sak khai tong na ni sana ni ta bono life ta sin bro rok ni Tang sori rok tin kong na. sori rok ka ham no ruk suk exercise sang tong asri sri abono ta ka ham abono sang mia sarik ni simi tini phung jora phano sang tong phai kya adjust khai pa kya simi bro rok Jom sambil kamu lucu. Nentu kokosta. Lagi. Jangan ada di kolom lah. Lengkha teruk Ya aku tinggal di sini. han komi hai kya ya abono kaka sangnok sangmi haro maisha lai pani ya nga ambasan huro pa thasang tong lengo camera o kaya somoi kobonjak ma khang soi hai mane kono lab kore kha jo to kolom tai ro khom no ko belai tong thok Kamu aja mian sekali ya, hai belah. tama Ini lagu Taiwan kah? oh
Kus-kus-kus. Con nó sẽ nằm nhé. Phong cái ham cái. Mà. Nó hay chỉ có thằng không lấy con. Sừng mày xe à đâu? Chạy thằng đi. Sao lia? Bây giờ. Sao thằng ta? Sao này? Ta không thao về mà. Không có đâu phải là sừng. Anh nó robot lắm nằm là. Có sẽ không. Bé yang thằng này. Pura direct para thang là xin. Belai hambai mari wo kaga sungna sengwa sakai mia sarik ni simi ha deba pura brokna rakha sungna mai sari kha tok ra thare belai hambai kaga sungna tei sungna tong thai ri kha ya ngo bongni garing bai hang te kisa haksa la bokai Okay mani. belai ka ham bong ro sa ya ni bagai sing aro mat hoi ya belai hambai ya kono sini kaga sungna sing tabuk basalai kha horo je muktrei man mani man kha Nggih thampoi rok ta sawalia gunda rok dong. Tapi nam belai ka hamkan thuka seng tabuk seng thang lai sinai he deba. Seng apa no sini mian sini tini sek jora jarni ya kha challenging hai seng. Asa hasal ni phai mani seng oro brok no thai rok sanai seng tong kha belai khatoro nya seng bo tong mani unu jang jala ga sak lia belai tong thoka te experience seng kha seng anh gati thang lại cả tê rọc khâu lại cả phải đấy bà bỏ hai cái tòng xin bro rọc vào nó sừng sài mình khác đây không biết xem ha tàu này mà này bao cái để lấy tòng thọc cả sừng bò mía này xem hay rồi để lấy xem nó tàu rồi ra thay sari khác cả sừng nó để lấy không biết mà rồi giờ nó rồi sừng thua lại cả họ rồi kia tạm giờ này kiri mà hay cả Tang saya đó thì nó có này cái. cái bọn đó tạm giờ này phát điều bờ đàm sang nó không khả nào Karen. cái Karen chào phát ra từng cái mục tới từ đối thang lý à này ta đâu cũng khả năng này ta để ta đâu Nó bảo ham bùi bùa vào đó người quân đặt tông là không có tàu vào lý à để lại à làm nóng cả người họ thu cái thu mà bảo bố ra này tay chắc cả này bọn nó để lại ham bài thôi bọn nó cả cái số nó sừng thang sừng này là mày chạy thằng ta nang ya nó đi ôm mà nang ya. Nó sẽ có stock hay mani na. Có stock mà cái này nó. đó có gì vậy để lại ham bài cho Mày. Được, sẽ bài ham cái gì, bây lại cả ham cái sừng nó miêu xong rồi sao đấy cả, bây lại ham bài cái gì, sừng nó này cost cái, mồi mày xong rồi sao đấy mà, bây lại ham bài mà đều nó đâu biết sao, quê à, không cái quê à, ham bài chưa, được, thang cả, hay kia là sừng hai bàn tao rồi này xong rồi. Này rồi một sọc vậy chứ, rồi tới bên này thọc này rồi một mấy chỗ, rồi tới bên này thọc rồi, rồi bên nó xin này, rồi mẹ này bà cái, cái này tao sử dụng, này bà cái ta, hiện có mày để lấy này cho tao, này thì họ khóc, mẹ nó rồi nó nó không ăn họ bên nó ta, lấy này thọc ra cái, mày muốn nói chuyện mấy cái khóc ní, họ bắt tin là giấc này thôi. Thì nó malik rồi khai cái bữa nào bữa razak này hiện tại muốn nói trong mấy cái khúc một tầm sáu sang dress up bung người bay khá sang ta bắt thang lại này để lấy tổng thầu cá sang rôm đom mà nói bay xin này rôm không nó sang nó để lấy một tuổi cả ham rekha mía horo yang bondo fresh में yang खजाक हम लोग अभी घर में निकलेगा संताबुक थांग जने हासाम जों वर थांनांगौ oh संताग लामरे लाइसनाय तब करते बस का पौने 7টা Susah lupa, hangat